Praise the Lord. Ahan bumagtada Kanbiba Mapu Jesu Christa gi sengthoiraba minglenda yengbiriba amasung tabiriba nungsijaraba chilinaw icheichal ima pabung sing marup sing oja sing mayam pumnamakpu dayanan laishramna ikai khumnajabaga loinana yaifa mongol supizari yengbiriba dom matam chuppada Kanbiba gi Mapu Jesu Christa na phattaba hairibadagi anaba ayekpadagi langtaknabadagi manung matam chadana karigumba si anaba thokkadobo leiramba taragasu numit marini shiraba mi hingalanba ngamba masamak miyabigi papkidamakta shiduna humni shuba numite hingatuna ngasisu akhoi loinabiriba Emmanuel aduga taibang panbagi wayenbagi matam aroiba matamda amuk lengbirakadoriba amatna ngairaba Kanbibagi Mapu Jesu Christa na adomo matam chuppada loinabiba warisana. Amen. Amen. Mayam ngarang asi numidangda thase mayam ngarang numite igumna ngasangang kiba asida atop-atop miyoi kayana tongan-tongan ba mawongda hainay mayam ko tongan-tongan ba mawongda hainay ba yawi adubu mase Holy Bible da the Word of God oiriba Holy Bible ishorgi laishembi mapugi chindagi oikhrsanu haibagi mapal na oirekhiba haiba laishembi mapugi wahei Word of God asina marik chumna ngasidagi chahi lising kaya gi mamangda takthokpiram leba mayam ay pathok serke ko mayam puning chang na tabiu thajaraba sing share tobiu kanagumba sing na taduna mekhoi nauna pokchaba yanaba amasung kanagumba sing na taduna lomba naidaba sargagi macha sing oiba yanaba gi damakta pakon chatpa sing gi thabak pandup anigi pada taraga mapandagi hauraga kunga mathoi asi phawo pathok sage aina mathak atiyada angakpa khudam sing aduga leikha malemda khudam sing utkani I mai amasung maikhu mapai Yahobagi achouba amasung angakpa numit laktringaida numitpu amamba onhangani amasung thabu I olhangani aduga masi thokani Yahobagi ming kauzaba mi khudingbu kanbigani. Amen. Haiba Yahobah ipa ishor lanmi tengolgi Yahobah ipa ishor na mahaki aroiba matam oidringaida numittagi mangal piraroi numitpu amamba olhangani aduga thabu I olhangani hai mayam aduga mayam yengbiu photo ase masida uriba photo ase yengbiu haiba wahai ase already ishorgi bhavishyawarni chahi lising kaya gi mamangda takthokpiram leba Bible na kari hai Atiya amasung malem mangkhibana hena lai adubu laishembi mapugi chindagi thokiba wahai ase kama amasung bindu ama mangbase asukimati tamthibani hai Ishorgi wahai ase mangba yaroi kama amasung bindu phauba mangba yaroi hai mayam hariba ishorgi wahai se ngasidi pumnamak thunglare mayam ishorgi wahai thunglare haiba lanmi tengolgi Yahobah ipa ishorna haibadi Jesu Christa na wayen nabagi damakta taibang panbada amuk lakpagi matam se asukki matik nakle kanana su khangde adubu ipagi magi agaman mahakna lengbirakadoribagi matam se thokliba mayam masina khudamne mayam Holy Bible dagi ishorgi wahai amakhaksu pathok serake Matthew gi pandup kunga marigi pada kunga mapandagi hauraga pada kuntraga mathoi asi phawada awa anangi numit sing adugi hek matungda numit pu mamsin hangani aduga thana masagi mangal pireroi thawan michak singna atiyadagi tarakani aduga atiya nongdongi pangan sing nik khangani matamaduda migi machanupa adugi khudam ugani amasung malemgi jati pumnamakna tengthana oigani migi machanupa aduna pangan amasung achouba matik mangal ga loinana atiyagi lechinda lenglakpa maikhoina ugani mahakna mahaki dut sing pere singagi ahoba makhon ga loinana tharakani aduga maikhoina mahaki khandokraba singbu atiyagi aroiba amadagi aroiba ama fauba nungsit marida khumjin bigani. Amen. Amen. Mayam tamthiba matam haibadu lakadore taibang panbagi aroiba matam lakadore mayam kariguma pot amagi magi ahoba leiragadi aroiba lei haiba aroiba ado lakpa karama matamda lakani haiba Jesu Christa mahakna amuk lengbirakpa matamda pere singagi makhol ga loinana swargadut singa loinana lengbirakpa matamda taibang panbagi aroiba matam oigani taibang panbagi aroiba matam haibado oire taibang panbagi aroiba matam haibado oire haiba oibagi khudang khara khuja takpirambado mayam amuktanga phungdok sarake Matthew chapter 24 verse 7 se
पाथोक्चरके मरमदी जाति अमना जाति अमगी मथक्ता अमसुंग निंगथौ लेबाक अमना निंगथौ लेबाक अमगी मथक्ता हौरकनी अदुगा मफम कयादा चाक्तांगबा लाइचत अमसुंग युआर हाबा थोकनी पुमनमक असे नावेकपगी अहोबनी हायमे नावेकपा नुपी अमना अंगांग पोमदाय मतमदा मागी नावेकपा हौबदो अंगांग पोकपगी मतम ओइरकपगी मतमना अदुगुमना मयाम तैबंग पानबगी अरोय मतम ओइरे मरमदुना तैबंग पानबगी नावेकपा हौख्रे तैबंग पानबसे लोइसनबगी मतम ओइरे मयाम ईश्वरना फोंदोकपिरंबा वाहै पुनमक थोकलरे मफम कयादा चाक्तांगबा मयाम इसिंग चाउदुना चाक्तांगबा युआर हादुना युम किंधदुना चाक्तांगबा अदुगा लाइचत कोविड-19 हाइरिबा नाबा मा लाकपदगी ताइबंग पानबसिदा कनख्रब लेबाक सिंगना थक थक निकपा मी सिरगा फुंबम लेतना मै थाबम लेतना तुरेंदा इसिंग दो हुंधबदो हाइरिबा लाइचत अमसुंग युआर हाबा थोकनी पुमनमगसे नावेकपगी हौबनी हाइबदी मयाम नावेकपा हौख्रे करंबा नुमित्ता जीसु ख्रिस्ता अमुक स्वर्गदूत सिंगा लिंगलतुना ताइबंग पानबगी अरोय मतम ओइगदौबा हाइबदो मयाम खंगक्त्रे ईश्वरगी वाहै पुनमक थुंगलरे मयाम मसिदा अइना मयामदा ईश्वरना अइंगोंदा फावनबिरिबसे मयामदा अइना फोंदोक चनिंगबसिदी नुक्सिजरबा चिलनाउ चे चलिमा पाबुंग सिंह बाइबलना करी हाइरि हौजिक लानगी फिजेट सेलु अइखोइगी थमोइदा नापलगी नुक्सी हैतबगी असाउबगी फत्तबगी वखल अइखोइदा लाकनगनो अमसुंग अइखोइना हौजिक तौजगदौरिबसे ताइबंग पानबदा नुंगाइनबगी नुंगाइ याइफनबगी ताइबंग पानबदा खनबगी महुत्ता हाइरिबा अइखोइगी असेंगबा युम सर्ग लेबाकता हेवनदा अइखोइ इपागी मनाकता हन्नबगी थौरांग तौदुना लेबियु हाइबसे मयामदा इफुंदोक सके ngasi tuma holakpa matamda igi thamoida ipana fawan birakpase meyam taibang panbada ase tauge haina planning meyam ama lei adubu aikhoi ase taubagi matam nalaktre husi taibang panbagi posak singda aikhoi wakhan thambagi matam nalaktre aikhoi gi asengba yumda aikhoi wakhal thambagi matam yore ipana pamjaba thabak sing aikhoi na taukhrebra haiba wahai sing ai ipana pamjaba macha ama oibra adom se Jesu Christa na pamjaba macha ama oibra adom na karigumba ay oide hena kanbiba taragadi karigidamukta oidabano ngasigi numit ama pibiri se aikoida ngasi phawbo hinganbiri se karigino ishorna adombu nungsiba machanupi oinabagidamaktani maramaduna aikoi ishorgi thogol tauminasi ishorgi thogol karino Jesu Christa kanano khangjadaba singda Jesu Christa gi nungsiba phongdokminasi aduga mayam achumba ishorna pamjaba achumba do aikoi uthokminasi maramdi hairiba ipa ishor amuk lenglakpagi matam oire mahaki wahai punamak ngasi thunglarabani chahi lising kaya gi mamangda phungdok piramba wahai do ngasi thunglare hariba tha sina numit kumna ngang khre myam tha sigumna igumna ngang khre myam hariba ishorna ngasigi phajaba numit asida yengbiriba matam asida adombu ishorna anoba pangal anoba lausing anoba thauja adomda haithabibo isanu thajarabasing jisuna adombu nungsi adomgi damakta mahakna wakhal tawbiri taibang panbagi arowe matam lakpasida aikoi ishorgi aningbada khoi wakhal thaminasi mikup khuding khatna duna chaina duna amada maral siduna nang phatte ai phai haiduna lebiganu adugumna lebiganu mayam pukding hongbiu amasu aikoi ishorgi Jesu Christa na lakpa matam dai chanu pa amasu chanupi lao aigi nakta haina haiba yanabagi aikoi honaminasi aduga Jesu Christa bu khangjadriba thajadriba chilnau che chalima pabung sing ngangjariba wahai asi Kanbiba Mapu Jesu Christa ipagi ahingba wahai gi wahai ni wahai dagi phungdok sebani bhavishyawani mahagi paktak punamak loina thunglare mahaki wahai punamak ate amasung male mangkibane hena lai mahaki wahai di mangba nate kama amasung bindu ama phau mangba yaroi haiduna haibiri lakadore Kanbiba gi Mapu mahak ado ahan lakpirami mahakna lakpibadi aikhoigi papki damakta shibiba lakpani shikhi amasung hingatki ani subo na lakadobadi yaudagi hameng khaidokpagum dharma chenba singna lomba naidaba heaven gi oina aduga pap chenba singna hell gi oina thadanaba lakadobani hariba hell aduda maya krak chikani hai adubu ishorna aikhoiba sukimatik nungsibagi maramna mahaki machanupa Jesu Christa thabirakpani machanupa bu thajaba khudingna mangdaduna lomba naidaba hingba pumsi fangani machabu tasengna thajarakpa matamda thawaya sengmana nungda loinarakani mahakna aikhoiba achumba punamakta lamjingani maramdi Jesu Christa afaba yausengmani mayam taibang panbagi arawe matam lakpa matam asida
kari hai sorna wa takthok sinaba mising yam tholakani makoina misingbu serangna lamjingani nungsi haitaba kalakba khamannaba mayam ma thokani mayam Christian singi marakta su adubu adomdi oibigano adombu ishorna nungsi yengbiriba adombu Jesu Christa na suki matik nungsi hariba ipa mahakna lenglakpa matamda ipa haina aikoina kaujaba ngamnaba ipa haiduna aikoina haijaba ngamnaba aiko ishorgi thogol tawminasi aduga mayam aroiba matam oirakpasida ko hariba phattaba aduna hariba diabol aduna थाजरब सिंबु चिंथोकनबगी दमकता होनई तोंगान तोंगान मरम कयादगी अदोम करिगुंबा लैसाबी एबिबा तारगदी लुहोंगबगी मरमना अदोमना नुपा लुहोंगबगी मरमनसु अदोम फत्तबना अदोम जेसु ख्रिस्टदगी चिंथोकनबगी दमकता होनई अदोमना लुहोंगदरिबा नुपादो मा जेसु ख्रिस्ट थाजदबा अदुबु अदोमना तैबंग पानबगी मवोंग जेंगदुना लुहोंगखिबा तारगदी अदोमबु ईश्वरना कनबिरमबदो अदोमगी दमकता कनबिबदो ईश्वरनदी चानुपी चानुपी हेना कौरगा अदोमना इंथोकतुना अदोम तैबंग पानबगी ओइना येंगदुना ईश्वरगी लंबीदगी अदोम नाथैखिबा याय अदोम नुपा ओइबा तारगदी अदोमना लौगदोरिबा नुपी अदो मा ईश्वर खंगदबी नुपी ओइबा अदुगी मरमना मागी इमुंग मनुंगना ngangbirакпадagi mong kayadagi adomna Jesu Christagi nungsiba thadokhiba yai Jesu thadokpa taragadi kari oire lambi ado achumbado hingbado aini aigi mapala natana kanana su sargada thungde haiba sarga thadokpa taragadi kari oigani adom khanthabiu tarai banatte Jesu Christa mahaki wahei se tarai banatte mayam Jesu Christa na lakpa matamna thabak yeinagani hai akoina khanghaudre khangkhidre thazarudre haiduna adubu thajadabududi mahaki kana yengbiriba थाजदब सिंगी अनिंबगी मतुंग इले अदुबो अखोगी थौजांगदी मरु हुनबनी मही पालहनबा मतोन चोंहनबा पांबी हवनबदी यीशु ख्रिस्ट इपागी थौचालदनी इपागी अनिंबनी थागचरी मैम अखोई सर्गगी वखल थमिनसी अवाब तारक मतमद मतिंग पांगबियो कनागुंबस कप्पा म उ मतमद मपी तैथोकपिरमो अदुगा ख्वाइदगी मरुइबा क्रिश्चियन अमा ओइरगदी क्रिश्चियन गी मरक्ता मराल सिब तोकपिउ मा फते न हाइबिगनो अदोमना कनागुंबा मी अमगा क्रिश्चियन गी मरक्ता साउनिंग बतारगदी अदोम वा ngangbirunu mangonda phaisu haibinu fatesu haibinu maramdi masina ishorga sawboy murum sonabase ishorna yade adubu ngasidi mayam amatai क्रिश्चियन की फम पाइबा खनाबा पैसा की मुनाबा अदम तौबिगनु अदम ईश्वर की अचुंब की लंबी चटपियो यीशु ख्रिस्ट को थागतपियो होली बाइबल पाबियो इपा की अनिंग करिनो खंगजदबा मद इपा की अफबो पाव फुंदो मु matam chuppada Jesu Christa bu थागतपियो लान फिजेट सेटसी मैम अदम जीसु बु थाजबदगी अदम धर्म चेनबो ओइरबनी काउबिगनु अदम धर्म चेनबनी हाइबा जीसु ख्रिस्टना लाकदोरिसे नंगबु सरगदा पुबिबु लाकदोरिबनी ताइबंग पानबददी वाइ नाइ सेटनबा लई मियबा मो ओइबगी मरमना अदुबु अवाबा अनाबा सेटनबा खाइनबा कप्पा शिबा लैतबा लोम्बा नाइदबा सरगदा अखोइबु थंबिनबगी दमकता लाकदोरे इपादु मरमदुना सेंगबा युमगी दमकता अखोइ खनमिनरसी इपाना फोंदोकपिबनी ngasi ayukta मरमदुना ngasi yopaw सेना फोंदोकचबनी यीशु क्रिस्टना ताख्रबा पुनमकपु हेने हेने लोइनाबिबु ओरसनु मतम नकले मरमदुना पुकनिंग होंगलो सरगलिबाक अदु नकले लेंगलकदोरे अखोइगी इपादु जात बिजात खाइदबा हाइबा इपादुना मईगी थांग पाइदुना वायन नबगी दमकता लाकदोरे यीशु क्रिस्टना दोंबु कनबिबो ओइसनु आमेन।